Hi guys, welcome back mai iha programa Happy Weekend. Let's fun together. Hamutuk ho ha'u Mite Martins no Julia. Guys, fim de semana keta haluha, refreshing time. Vizita ita-nia fatin poténsia sira ne'ebé bele hakmaan no halo fresku ita-nia kakutak. Good people, iha epizódiu ida-ne'e, ha'u ho Julia sei bá vizita fatin di'ak ida ne'ebé subar an hela iha munisípiu Likisá. So, good people, keta haluha akompaña ha'u ho Julia iha Happy Weekend. Let's fun together. Happy weekend! Let's get fun together! Oke, good people, iha edisaun ida-ne'e, ita iha kolega foun. So, mai ita benvindu ba ita-nia kolega. Ya, obrigadu belun Metri. Hi good people, ha'u Julia Kenidia. Hanesan host foun ba iha edisaun ohin loron nian iha programa Happy Weekend. Espera katak ita bele enjoy hamutuk iha fim de semana ne'e. Loos duni. So, good people, iha edisaun ida-ne'e ne'e, se good people sira ne'ebé ke mai fatin ne'e hatene ona, porque iha ami-nia kotuk ne'e fatin ne'ebé kapás tebes, loos ka lae, Julia? So, edisaun ohin ami rua Julia sei aprezenta iha fatin Alma do Mar. Oke, iha Alma do Mar ida-ne'e fatin ne'ebé nakonu tebes ho resort, no mós restaurante. So, iha edisaun ida-ne'e, tanba segmentu primeiru, ami rua Julia sei fahe. So, Julia bá iha restaurante. Restaurante, no Metri mai iha? Iha resort nian. Oke, good people, so kuriozu, mai. Mai ita bá haree hamutuk. Follow, guys. Good people, tuirmai akompaña. Ha'u daudaun iha nafatin ho reprezentante Alma do Mar. Oke, señora. Señora bele fahe esplikasaun mai ami, konstrusaun harii resort Alma do Mar ne'e harii sá tinan? Komesa konstrusaun ne'e iha 2015. Preparasaun 2015, 2016, 17 ne'e komesa ona hanesan. Inaugura. Lae, ami seidauk halo inaugurasaun. 2015 mai ne'e, ida-ne'e sira-ne'e sei be hanesan ai-fuik mara, ai-riti sira barak, sei barak hela, seidauk komesa. Depois maibé ema ne'ebé Alma do Mar nian ne'e, hanesan ema ne'ebé hanesan kepercayaan ami nian, ami tau iha ne'e komesa jaga duni ona. Oke. Husi nani sira ne'ebá mai. Seguransa sira. Sin, ne'e iha kedas ona, mas sira ne'ebé lokál duni iha ne'e. Oh. Rai-na'in sira Likisá sira. Likisá sira. Likisá nia oan sira duni mak jaga ne'e. To'o harii konstrusaun iha 2017, 18 ne'e komesa la'o ona konstrusaun. La'o konstrusaun. La'o neineik, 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 neineik. To'o 2020 mak hafoin tama ba iha hanesan inaugurasaun. Ah, oke. Hala'o festa ida be dia 28 Novembru, festa proklamasaun. Proklamasaun mai iha Likisá, entaun ho ida-ne'e mak hafoin ami mós loke ona. Atividade loke husi ida-ne'e mak mai oin. Oke, sin. Entaun, ita-nia good people sira hatene ona. Inisiativa saida mak hakarak harii resort ida-ne'e? Ami iha inisiativa loke resort ida-ne'e tanba dezde uluk Indonézia nia tempu, ida-ne'e mós parte hanesan fatin turístiku nian. Jadi ami mós loke ne'e, patraun molok atu loke ida-ne'e, nia mós iha tiha inisiativa ona loke cabang babalu iha Dili. Oh. Setelah iha ne'ebá hotu, iha Dili mós iha hotu. Sin, setelah iha ne'ebá hotu, nia langsung mai, kontinua mai iha mai fali fokus fali ho munisípiu Likisá. Munisípiu Likisá. Oke. Entaun, ita bele dehan katak iha ida-ne'e ne'e inisiativa husi na'in? Husi patraun rasik. Patraun rasik. Sin. Oke. Além ida-ne'e, señora bele mensiona hela ba ha'u i no mós ba good people sira, fasilidade saida mak iha resort ida-ne'e? Iha resort ne'e ka, iha compound ne'e katak ami preparasaun ba ami kan iha vila, iha vila, iha mós konferénsia. Konferénsia. Sin. Vila iha oin hira, oin? Vila iha oin rua. Vila boot no vila ki'ik. Vila boot ne'e bele ba família, oke, vila ki'ik ne'e bele ba hanesan ema ida ka rua. Oh, entaun ba couple sira-ne'e? Sin. Sira bele ba, se karik ema mai book mak ema hanesan husu vila boot, ema nakonu, sira husu tan fila fali dehan fatin sei iha atu uza, entaun ami bele oferese tan camping nian. Oh, camping nian ne'e ba oferese ba Ema ne'e prepara ho camping iha oin hira, mana? Iha oin rua hotu, oin ida khusus ba ema ida, iha oin ida ba ema na'in-rua. Kotuk oin. Oke. Aleinde ne'e, konferénsia ne'e ba enkontru de'it ka ou ba mós halo festa ruma ka oinsá? Konferénsia ne'e bele ba mós festa, bele ba enkontru hotu, maibé daudaun ne'e, ami ne'e, ami seidauk simu ba hanesan ema festa privadu ne'e, ami seidauk simu ida. Oke. Se ba konferénsia, hanesan ba enkontru boot ba diresaun governu sira-nian, sira kuandu booking, sira mai ne'e. Oke. Good people, aleinde ne'e, wainhira ita mai fatin ida, ita presiza mós halo lisensa, loos? Sin. Entaun, husi fatin ida-ne'e, ita lisensa ne'e, ita halo oinsá, señora? Hanesan ita hatene ona, wainhira ita tama iha ema ruma nia uma. Ezemplu de'it, ema nia uma, ita tenke husu lisensa. Lisensa, lisensa, hafoin mak ita bele tama, ema uma-na'in iha mak ita tama. Se ema uma-na'in laiha, ita la bele tama. Hanesan mós, hanesan ne'e mós, ha'u foti ezemplu ne'ebá, maibé ita halai liu ba Kampang, eh? Oke. Alma do Mar. Karik hanesan alin-oan sira ne'ebé vizitante, sira hakarak mai atu foto, sira la mai foto langsung. Oke. Sira tenke liuhusi iha ne'e, seguransa, security, seguransa, iha seguransa, sira rejista tiha, depois mak sira bele mai foto. Ou seguransa haruka sira bá fila fali kraik, Oke. bá fila fali kraik iha resto ne'ebá, sira ne'ebá, halo rejista ne'ebá, sira hakerek tiha billete, sira kaer billete, mak hafoin tama mai bele foto. Bele foto hanesan ohin ita lori ha'u ba uma adat nian ne'e, sin, kapás loos. Sin. No, ida, ai-ka husi resort ne'e mak uma adat loos ka lae? Sin. Uma adat ne'e uma adat Likisá ka? Ou ita haree de'it nia modelu, ne'e kan husi Likisá. Entaun, obrigada barak ba señora nia, obrigada barak mós ba alin sira. Señora nia disponibilidade tomak atu marka ona tempu hamutuk ho ami fahe ona esperiénsia kona-ba inisiativa i no mós kona-ba fatin nia resort ho fasilidade sira. Obrigada barak. Obrigada barak mós ba ita-boot sira. I ami só lia-menon de'it ba lori ami-nia hanesan foto ne'e hatudu ba populasaun tomak atu nune'e karik sira tertarik, ami hein nafatin-fatin para sira bele. Oke, good people, karik interese bele hakat mai ne'e iha fim de semana hamutuk ho família, kolega, i no mós ho ema ne'ebé ke espesiál. Oke. Oke, good people, ida-ne'e mak ha'u-nia dada lia hamutuk ho reprezentante Alma do Mar ne'ebé fahe ona ba ita kona-ba fasilidade ne'ebé maka bele dada ita atu mai camping iha ne'e hamutuk ho família, bele mós toba iha vila boot, hamutuk ho família boot, vila ki'ik karik ho ema ne'ebé ke espesiál. Sin. Oke, ida-ne'e maka kona-ba resort iha Campião nian. Tuirmai, ha'u sei entrega fali ba ita-nia kolega Julia, sei lori fali ita aprezenta kona-ba restaurante ne'ebé mak iha kraik. So, stay tune nafatin iha kanál GMN. Olá, good people. Iha ne'e, iha ha'u-nia sorin, iha ita-nia turista lokál ne'ebé mós mai pasa tempu livre iha Alma do Mar. So, ha'u agora hakarak dada lia uitoan ho ita-nia turista. So, señór, boa tarde. Boa tarde. Di'ak ka lae? Di'ak sempre. Oke. Di'ak, iha ne'e ha'u hakarak husu kona-ba señór, señór bele introdús uitoan kona-ba señór nia an ba iha good people sira. Oke, di'ak ba good people sira, ha'u-nia naran Paul, ha'u hosi Dili, ha'u mai pasa tempu lalais de'it iha Alma do Mar, fatin di'ak ne'ebé maka, ya, iha Likisá nia laran. Oinsá ho señór nia sentimentu wainhira mai fatin refere? Fatin ne'e fatin di'ak ida, fatin furak tebetebes, ha'u hanoin ita-nia komunidade barak karik seidauk hatene, mas prontu, aproveita biban ida-ne'e. Hodi fó sai hela mós katak ne'e fatin di'ak, fatin furak ida, iha ne'e nia view ka ne'e kapás tebetebes, ba família sira, ba ema servisu mós, di'ak ha'u hanoin bele mai iha ne'e, para halo refreshing iha ne'e, refreshing, ya. Sin. Dala hira ona mak señór mai iha fatin ne'e? Prontu, ha'u mai ida-ne'e tan talvés ba dala haat ka dala lima ida. Normalmente mai iha ne'e dala ruma mai mós iha tempu servisu, dala ruma iha servisu ruma ke ami presiza mai diskute ka, diskute iha ne'e, halo diskusaun iha ne'e, fatin ida ne'ebé sosegadu tebetebes, fatin hanesan silénsiu di'ak tebetebes, ne'ebé mai servisu mós, iha tempu balu mós ami mai ho família, mai lori labarik sira mai halimar iha ne'e. Señór iha mensajen ruma atu hato'o ba governu no ba iha turista lokál sira, bele hato'o ba good people sira. Di'ak, ha'u hanoin ba maluk sira hotu, ita-boot sira ne'ebé maka asiste programa ida-ne'e, di'ak tebetebes. Fatin ida-ne'e, fatin furak ida, ne'ebé maka lokaliza iha Likisá nia laran, fatin iha tasi-ibun, ne'ebé ke ha'u hanoin bele rekomenda ba família, ba ema servisu-na'in sira ne'ebé mak karik hakarak mai pasa tempu iha fim de semana, ida-ne'e fatin furak tebetebes. Prontu, ba ita-nia governu, liuliu ba governu lokál, karik bele haree mós infraestruturas dalan tama mai bele hadi'a di'ak liután, i depois bele mós fó biban ba komunidade sira-ne'e bele hola parte iha sira fa'an sira-nia produtu ka sasán sira ba turista sira. Liuliu fa'an sasán sira ne'ebé maka, por ezemplu, parte ba artezanatu nian, ne'e? Sin, artezanatu. Para fa'an ba turista sira, no mós ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak mai husi fatin seluk mai vizita fatin. Hakarak hatete katak fatin ne'e fatin furak ida. So, good people sira, sente dada lia mak to'o ba ne'e de'it. Obrigada ba señór nia disponibilidade. Obrigada barak. Obrigadu mós. Oke, good people, hanesan ohin good people sira akompaña ona Julia ne'ebé mak dada lia ho turista lokál. Aleinde ne'e, iha mós turista internasionál ne'ebé ke vizita iha fatin refere. So, daudaun ne'e iha ona ha'u-nia sorin. Halo. Hello. Yeah. Can you introduce yourself to good people? Oh, okay. Hello, everybody. My name is Reza from Jakarta, Indonesia. I'm from Kompas Daily Newspaper. I come here for the first time. So this is my first time to Timor-Leste. I'm come because of the invitation from Matadalan Survey and Research Institute. We are doing some survey here, and we want to explore about the beautiful of Timor-Leste here. Wow, amazing. Okay. How about you impressed for this place? Yeah, I think this place is very good, very beautiful, but I feel the road is still not good. So Ah, the infrastructure. Yeah, infrastructure is not very good. But the place is very good. I think this is like a hidden gem in here. Okay. Can you describe three words for this place? Beautiful, what else? Calm and very relaxing. Ah, beautiful. Calm and very relaxing. Relaxing. Thank you and enjoy your day. Okay, thank you. Well guys, se imi la mai pasa férias iha ne'e, imi sei lakon momentu furak balun iha ne'e. So guys, ida-ne'e maka rohan ba Refreshing Time ba ohin loron nian. Ami espera katak, liuhusi programa ida-ne'e, bele enkoraja imi hotu ne'ebé akompaña hela programa ida-ne'e iha uma no iha fatin ne'ebé de'it. Happy weekend! Let's have fun together! Oke, good people, hanesan ohin good people sira haree hamutuk ona iha segmentu primeiru, ha'u perkore ona kona-ba iha resort ne'ebé maka nakonu ho fasilidade iha vila, vila boot, vila ki'ik, iha mós camping, no mós konferénsia. Se furak liu, bele mai ho família, kolega, i no mós ema ne'ebé ke espesiál. La'ós ida-ne'e de'it, maibé iha mós. Ohin ha'u mós fahe ba good people sira kona-ba spot-spot ne'ebé mak furak iha Alma do Mar, hanesan pisina, restaurante, no fatin sira ne'ebé mak konfortavel sira mesak furak de'it. I no mós ohin ita hasai ona ita-nia memória, foto, ya. Foto, mesak bonita. Mesak bonita, bonitu de'it. I ita fiar katak iha edisaun ida-ne'e bele nadada ona ita-nia turista sira, tantu lokál mós internasionál, bele mai iha fatin refere, sai hanesan lista weekend ida, loos ka lae? Hodi pasa tempu pasa férias ho kolegas, ho família, ho doben, ya. Ya, mak ne'e. Ka Metri bele lori mai mak ne'e. Loos ha'u de'it karik. Bele Julia mós. Oke, to'o ba ne'e de'it edisaun ohin. Ikus liu ha'u Metri Martins. No ha'u Julia Kenidia. Hakarak hato'o agradese wa'in ba good people sira iha rai-laran no mós rai-liur ne'ebé akompaña ona ba edisaun ohin nian. I no mós ami espera katak edisaun ohin nian bele sai lista weekend ida ba iha good people sira bele mai pasa férias hamutuk ho família, kolega i no mós ho ema espesiál. I Julia mós bele lori ona ema espesiál mai ne'e, loos ka? Ka Metri mós. Oke, to'o ba ne'e de'it. Bye bye. Bye. So guys, fim de semana keta haluha pasa férias, eh? So ita hasoru malu fali iha epizódiu tuirmai ho fatin ne'ebé la hanesan. So, ami konvida imi hotu, mai ita hotu esplora Timor nia furak. Adeus!